blood pressure ki damak ta sigum exercise ne he important oi have sa sigi elaborately kitang am de haikani gym chalaga ta pharado boningba adagi de ta weight thangaluga kano toroga dagi cardio chonga noi phagadaba haibadi leiti kasu generally khoi ne miem ta khoi gi chen masna ta hai kitang khongyam chana kitang yang na dum chat pase si am phabe exercise ne hai ba hoi makhoi na cardio chongba mayam generally atai part se noi phai ko chongba se su phai adagi khoi gi gym chana gym chat pa ga hujiki gym chat pase hoi kano chat kano hai bana te ko chat ka da bani adu hoi excessive exercise so ba si si phate hai bana te afaba mayam lei adu mi khra de sin su indirectly so la ko yaw da bana te achari ba supplement khra se kari no yam na kai manu da kai composition yaw no hai bu sing do chabi ba si su manu adu na ha yam lakani lakpu se kano gym chalu matu na kidney so la gym chalu matu na liver kha so la kai chari ba supplement sing do oi supplement sing do phate hai bana te noina maki khadi dum son ba yaw ba so ba yaw ko jani sa mung de mi tara ma kai man thangani jaga